Tosa na salamu wa Komori. Ngamwishiyao wana wahe wa Komori. Ngwatowao madjimbo. Ratsuka uyayela, ratsuka uyafikiri. Hasibabu nde imamu yasutawaza, yatsona ikibala ne ntsi yahatru, yatsona irimbu no wana hatru. Tsoyi Mnyezi Mungu hadjaaliya leo, ro wana ro wadjuhu, ngwamwandzishiya ubaruwa itsona wino wa Komori. Kwezi watukufu wa Komori, ngaripveha ze tosa na hishima zahanu, ripvesheleye she isiwa sha La Réunion. Marahaba mendji bo wa Komori, mlo harumwa she isiwa sha La Réunion, ho utukufu mwatukuzo wana hanyu, mwatukuza wana wariwanilawe Komori, mwadjinike ye sheo shahanyu, nyi wanadamu mwenshiyo harumwa she isiwa sha La Réunion. Hauka ridjuwa ukaya wa Komori, hena pvanu pvalo Mkomori, nguhisi ka ye Komori ikoza, nguhisi ke Komori ngekozao, ihisi ko wanadamu waenshio Komori ngwatabihao, inde mana leo wa Komori wadjuse zitswa, wawanile ntsi yahao. Inu kartsu ha pvanu rifurahishe mndru, hau randze woyi, hau riyenge woyi. La. Ngariheyao pvanu, rambe zikoza na zihoza zahe ntsi yahatru. Shi kartsu ha pvanu, randze woyi, riyenge woyi. Sha nde ze twabiya mbi, ne za alama mpfu, zaho wandru wanu wabaliye ntsi yahatru hata hapvasa bo wa Komori. Kwezi watukufu wa Komori, ngarimbeshelani marahaba, nyi wadzadze hatru, na nyi wababa hatru, ne maziku watru, no ushababi wa Komori, no wanashe hatru, no wadjuhu, waenshio harumwa le isiwa la La Réunion, ho utukufu waniko wana hao. Wadji, djumwa marahaba, kapvwana marahaba djumwa yao. Sha ngarishukuriyao na umhimidiliyani ukaya hakika kweli ye Komori ngekoza bo wa Komori. Mnyezi Mungu hadjaaliya, rimwambiyeni bo wa Komori ukaya, zinu zo rizambao hena usiku, hena usiku pvanu. Kapvatsi mwanadamu yadjenga mndru, bari hadjiliya mndru. Maître, ngaruhombeyao dua ndjema. Ngaruhombeyao Yusuf Abdillah, Swa Mali Bwana. Bazanu ngo uye furaha nge ndja hata imadzina ngaruhao, yapvo tsi upvendza, sha nde furaha. Ngamwonao ubinadamu, ngamwonao heli wanadamu wa Komori watabihao, ngamwonao wa Komori heli wenda mfiya mfiyani, ili watukuze masiwa yahatru. Inu kwatsu mwandzani ha mwili, sha heze twabiya mbi zilo harumwa ye daula ya Komori, o wana wa Komori piya, ra mdzadze ra mbaba, reulo Tanzani, leulo Uganda, leulo Farantsa, heze daula piya zahe e dunia, wa udjumwa usikini e daula ya Komori. Mnyezi Mungu hadjaaliya, ye Front Commun, itingiya ze fikira zinu, za uka kwatsu henda harumwa voti. Haukaya mndru henda harumwa voti, hawana na mndru ulona voti za halali. Sha ze voti zilo Komori leo, zinu voti za unafiki, zinu voti za ni haramu, yapvo si wanadamu wa uhima pvanu, rimshukuriyeni, eheli mwadjitamka, eheli mwadjitoleya, Mnyezi Mungu amdjaliyeni. Mwaswili harumwa mbwana yinu, insha Allah Taala, wana wa Komori wahisi ukaya ye Komori iunishiya, ye Komori ngiyo ndro, ye Komori ngiyo na misomo, ye Komori ngiyo na nafasi. Pvanu si wananyasi rilo pvondze, ratsusoma, hauka ngapvo magawadjo hwa pvanu, na mitsentsense, wado rideya si karidjasoma hata, eka ngamdjoka urideye na mrideye. Sha eli mwana Mkomori, yadja pvo ntsi dju ya Farantsa, yalipvwao mshahara, yalao, yanwao, yondo lapitali, yende heli radjo djipve entsi yahatru, ba ike mshahara wa riali 20. Sha eka mwanadamu nguliwesa yaona, hahundru mba iluhali, hahundru mba mwenje, hahundru mba madjihano, hende lapitali hangaliwa, entsi hatru idjo rahushu. Sha ngamwona bo wa Komori, emndru yarenge entsi hatru mateka, harenge ikayo na famiyi hawatajirisa. Rimwambeni bo wa Komori ha jimla, nyenyi mlo iho, mrudjuzao ze ndrongoo za Assoumani Azali no wana hahe wazifanyao Dubai. Mndru andziha, mtsidjo rambia hanywani bahi, sha mndru andziha no mahala ne ze quartier. No wandru warengwa hunu Farantsa wadjuwa wafanya hazi iyo hasibabu nde mwana wa Azali. Ridjuwe ze mali zaho wa Komori. Bahi yo maunu ndo tuparisa ze haki za Mkomori. No ushababi ulo Komori leo, na maudu, na mwandziye ze nyumba, emasazi ya nyumba, yarengwa no madhiibu wanu wawahao, wanike ze famiyi zahao, watsodjivumbua. Sha mwasi mili ngusamba ila mwana mshe ngulo Farantsa, wala mndru ulo djau, rizidjuwe ze nyumba izo, mndru andziha. Baba na harumwa siasa, e position nge lazimu wo ifaliki. Mshindzi, maudu, ilo harumwa ezi yatsidjo dja maudu, harwariya ila mishindzi. Eheli leo wadjinikao, na udjinika ka mwandzo wake yapvo dahari. Kwadjadjinika hasibabu Mwenyezi Mungu. Sha warenge ntsi hatru mateka no dhulma, Mwenyezi Mungu ngudjo ridjibu. Kwezi wa Komori, ngamwonao. Wananyasi wadjidéplacer rangu Komori hata waswili La Réunion. Wala kwadjatowa 10 euros, hau 20 euros, hau 50 euros, hau 100 euros. Maître Mahamudu na Yusufa Muhamadi Bwana, kwadjapara, kwadjapviha budget La Réunion. Yako wa La Réunion walo hula ntsi piya, wadjuwe wahimiliye he budget waipveha. Sha wadjitoleya, mwishiya hata izo wazamba, hata e budget kwatsiniyo. Waho wana wa Komori, wasa wabuhe matso, wasa ngwarambuwao. Hauka mwana Mkomori leo kana uhulo hari alishiwi hari alizwizili. Wananyasi mlo Komori. Ngamwonao wananyasi wa La Réunion. Wala kapvatsi mndru yapveshewa 50 euros au 100 euros. Sha wadjitole heze nvu zahao, wadjitole omwamala wahao, wadjitole heze fikira zahao, warantsi wandru washe, pvao wandru washe warantsi wandru waume wahao, ha ushangiriya owana wa Komori, washangiriwa ne front, ili wadjo bale uwatwani, wawaswilise ntsi yahatru. Wala kapvatsi, wadzadze hatru wa La Réunion, wananyasi wa La Réunion, wadjitole he mitsango yahao. Na mbone e la salle luxe, wairenga pvala, ila kedjaka urengwa ukaya razime, sha waka udjitolea heze mali zahao. Ili waonese wana wa Komori, uka mwana Mkomori leo, hasa roho le gori, mwana Mkomori leo, ngukubali fikira, mwana Mkomori ngwandzo erike pvwadzima, mwana Mkomori ngwandzo yawasilishe entsi yahe. Ila nde mana wababa hatru, no wadzadze hatru, no wananyasi ne mabani hatru, wadjitolea harumwa lesiwa la La Réunion, ili waonese wa Komori. Ngamrambuwao bo wa Komori. Wandru warenge ntsi yahatru mateka, warenge ze mali zahatru. Inu watswenda Maore leo, rende raone. Heli wadjo urengwa. Ha? Mwono eza fanyishiha Marseille. Bo wa Komori. Hauka mndru ngudjo wone peuple, mndru kado tsatsaza, mndru kado présenter mdji, sha mndru présenter peuple. Aho wa Komori. Apvo leo karidjaka udja ridjibu pvanu, raha. Ngasina wakati wa udjibu. Ngasina wakati wa utowa marongo. Ngasina wakati ridjo hamba. Sha leo rika udja ripvehe risala. Harumwa she isiwa sha La Réunion. Uka Mnyezi Mungu ndedjo mrenda lizema, ho uwatwaniya, wendze ntsi yahatru, ikena mawatwaniya, entsi yahatru idjuhe, ba karina uka pvanu, dahari ritsoka harumwa ntsi ya wandru, ritsofanya hazi hata, shidjo kauli dohula dele kiesi. Ngwa ridjele rundo wana wa Komori, insha Allah, tsihale pvanu, warenge ntsi yahao, ridjudjo urwa honi lise zatru, harumwa entsi yahatru, rilendo, rinondo, mriyafe harumwa entsi yahahe, insha Allah, ke Mwenyezi Mungu apvendze. Sha pvanu si karitsu ya pvanu, riyenge woyi, randze woyi. Sheheni djo kahe harumwa entsi yahatru. Ngudjuo ukaya, ye mbaba, ye mdzadze, ye koko, ye mbaye, nde diaspora ya istehi, na adabu na mastehi. Zinu kazidjakaya. Mwana mkomori yakaishi Farantsa, kadja paro ndjia mwa politiki. Hau yahe harumwa media yambe. Hauka ze ndrongoo zika hele mndru yakahule mna gara hahe, yakahumbeha, hakahuroha hau nafasi. Yapvahize mna karito hahe, yenda Komori hakaroha nafasi. Yapvahize mna kontineri, hakamtoa ha nafasi. E sirikali ihundre, e mwanantsi yahundre. Sha leo ngamwonao ukaya, hangamize daula ya Komori, harenge ze mali pia ngutsopasha haina usiku, haina usiku, yangamize daula ya Komori. Omwiso wawe mboka katsudjuwa, ba kadjo kahende président wa Union Africaine, eka nde namna iyo. Mwenyezi Mungu ngudjo hulipva nayi, eheli wabaliye ye ntsi yahatru ha kinyume, Mwenyezi Mungu ngudjo hulipva ha kinyume. Rawe, hele arihamiya aho bo Assoumani Azali hele wangamize umma wa Komori. Ngarindjiya bo wa Komori. Ngamwonao siasa mbi yatrilwa harumwa emidji yahatru. Mwone maulida kamtsudje bo wa Komori. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Izo riheo pvanu rizamba bo wa Komori ngamwonao ye dalilu. E maulida ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama ngatolwa ukupu. Ngamwonao hele dini ya shanjewa, ye dini yangamiziwa harumwa entsi yahatru. Leo ye dini ngetolwa ukupu, hama wao nde salakanti, wakenda ware mpira, wahundre kupu, wadjuwa nike mabambu yahao. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naridjuwe bo wa Komori, bo wakati udja. Ewe, inde dini ya Mngu na Mtrume. Tsayo mwezi wa maulida kodjahisi. Hende hakautowa mabambu. Yanike wandru, ridjuwa ukaya nyi mafundi mwenda pvala makaunike mabambu yala. Ila riba, hauka zila nde ze mali zaho wa Komori. Zila tsi zimali za Idarusi Hamadi. Zila tsi nda zimali za Azali. Za Assoumani Azali. Sha ila nde ntsi ya Komori. Ngamwonao, eheli, uswarifu mwi, na amalifu, yahangamize dini yaho Silamu. Apvo apvasa heli tsidjoka usomano kana hundra bambu. Inde heli politiki yasa yaifanya bo wa Komori. Yabadili hata tsiyo yabadili Usilamu. Yarenge makadhi. Leo wasubutu wende pvala, waishe ndrongoo hama nda zila kwadja zilaani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Si ngasudjo doha pvanu. Rezamba baike mauti ngiyo karibu. Hau ngarudjo kaulwa pvanu rife. Sha rotso wambe haki. Si wasaya bo wa Komori. Mridjuwao djana na leo. Pvanu leo karitsu ya pvanu ridje rihundre place. Hau mwana ulo Farantsa. Hau mwana ulo La Réunion. Uka ngudjo kaulinda yende yanikwa place Komori yafanye hazi. Yapvo mwanadamu ya ukaya hadjihisi ka ngwende yafanye hazi, sha bale misomo yahe, ne heli yadjo kenda djurumwa mwe daula ya Komori. Sha eka pvanu rikana ntsi, wana wanu pia kwadjo bakisha Farantsa pvanu. Apvo leo, namke makini ndro, nyi wananyasi mlo Komori. Mwahundre ze diplôme zahanyu. Mdjuho mwangaro shababi, wahe fro, mwanyile ntsi yahanyu, bo wakati udja. Ngamwonao wanadamu wamba wasomo. Ngwaona ze doctorat, ngwaona ze daraja za juu. Ehe. Ye sharia mwashitia ndapvi, shendeleyao, na misomo ya daraja hanyu mwadjinika. Sha ngamwishiyao ngwambo ukaya, leo ngarukonda sina fundi, hariniko msomo. Fundi haumnikani msomo ya urahitswa. Apvo izi yalizo rakomwambiani ukaya, hewe, hewe, Wakomori ngwao matso, ngwadjuso matso, ngwa contrôler wana, wadjinika uka ngwandro waka harumwa daula inu, wangamize Komori. Leo mndru ndo djifahari, mndru ndo djinika, uka ya ilimu natowa ikubaliwa. Sha mndru kandro amba ya ilimu yahangu, ngami pvwadzima na fundi. Fundi mrahitswa. Fundi yadja na ufiradji. Fundi yadja na uliwati. Fundi ya uwa wana titi. Fundi ya uwa wanadamu. Fundi yarenge ze mali za daula. Fundi yarenge ze mali za Komori pia yarenge lawa. Yapvo, ngaridjipvunguwao na ila ilimu, mwamba nganiniyo. Sha haina mwana Mkomori, ulo na ilimu, natowe ilimu yahe ba ikende ntswabili yatolwa. Marehemu Said Kamali Shuma, wakati yanikiwa iplasi yahe, hatekeleza ukaya izo ne wono masulaha, nde sirikali ula hasara, she maraya watsula hasara. Ba hele gashi, litili, rali ntsanu. Ukwaja, daula iharaya, haremwa mhono bola tabu dju. E tarehi ngiyo hata wakati lolo unu. Ehe, nyi mwamba mhundru madoktora, mhundru, pia ze ndrongoo pia ze hindri pia nganizo, sha ngamleo ngamdjisisao ntsini, na ila ilimu yahanyu, mdjuwa uka Assoumani Azali, wende Maroko hakausoma, sha kadja shinda hadiso msomo, hakautia mikate ya pâtisserie, yalise ma prisonniers, yalise majeshi, na utie ze shahula Maroko, yanike masoloda. Sha we tsi mndru yasoma hata. Omusoya wani kwa bunuki hakauwa maraya. Ze tarehi rizidjuwao. Emba hindri yasoma hasoma fitina. Na hunguwa. Haina pvanu pvalo wandru wali washilianao, hifwete fitina wangamiye. Na mwone midji yahatru pia. Midji yahatru pia isa yangamiya. Hapvasa midji, ngedjo kaudja pvasa, ike partage ya nvuu, kaya leo wewe, ngoshangiro unu, ngoshangiro unu, utsile sha ula shangu, baba ngutsilele sha ha. Iyo ndele fitina yalitia hata pvasa midji yahatru pia yangamiya. Sha ngawo midji wasa waelewa. Harengwa ugangi, hautia hangamizo wana wa Komori. Nimwambeni bo wa Komori ukaya. Mwana Assoumani Azali kadja kaula waenda Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Enga mdjuwe mana yaroha Dar es Salaam, bo wa Komori kamtsudjuwa. Hatirahi, ye mgangi. Dar es Salaam. Haka uwone nde amfanyiliya. Eya zaima, ya yabali yadja yatiya. Harumwa emadji ya bweni, ila 2018, eya yatiya. Owana wa Komori piya waneleha maguru wetini wadzadze no wababa, kwatsu ishiya. Omwiso apvo ila ugangi, kadja shinda yadunga zilamiko, emadji piya yamenyeha ya Komori. Ngamwona ze tabu zilo, pvwalo madji Komori, bo wa Komori. Intsi le kaya kadja djo hapvo dju ye madji. Sha, o ugangi wafanyiwa, wangamiza ze tiyo. Zila pvwadja mashirika pvala nyumeni, mwono bo wa Komori. Rangu Mde hata Moroni. Zidjusiwa. Installation ya kabala hale itola za nyumeni. Emana emadji ya tseneni. Ya bloqué. Harumwa tiyo za kane, besi pvala ndeze mbili ndeze ndao. Zitso swili. Apvo nge lazima madjuma yo tsena yahobolwa, hobolwa, yatilwa. Ugangi uwo ngamdjuo ko wa Komori, sontsi piya, ra Mndzuwani, ra Mmwali, ra Mmaore, ra Mngazidja, ngarienshio kapitali. Emadji yao riyano, kapvatsi mdji watsuna emadji yao ya Zaima Azali yatiya. Wandru tsanu piya warendeha mabegebege. Kapvatsi fundi wa shiarabu, kapvatsi fundi mlikoli, kapvatsi wazee wahatru wa mila, wontsi piya warendeha kangadzima Assoumani Azali ngusindiho. Basi wale nasi rilo hunu, na rudomba ze duwa, bo he ya pvanu ndo zamba, yo ndjema bo wa Komori, heni djo shinda ra mhura mtiti, na he harimwa ze réseaux ya ndo hamba, e faida he ntsi, be ntsi sa yangamiya. Inde mana wana wa Komori, watso subutu warongowa. Inde mana wana wa Komori, watso shinda wahamba. Inde mana le jeshi, larendeha hama magondzi. Hauka hatrende hangamize le jeshi. Le jeshi laka wakati ya mze wahatru, mdjomba hatru. Lava, ilo piya kalitsi ya te damu yakayo itolwa. Owadja pvasa wondro waneso ya Zaima. Watsoishi watsuona uka we jeshi wanikwa bunduki. Wende mdjini ndo ware hitswa, pvo ngo ndo ware mwananyaho hitswa. Ngo ndo uwe mwananyaho. Ula tsi upvendza bo wa Komori. Inde azaima Assoumani Azali, ende hasema bido, harumwa ze ka za majeshi, hena 5 heures du matin, ya zame ende tulwawo, le jeshi la Komori pia langamia, bo wa Komori. Kari rimwambieni ndro, ba izo pia ngarinikiwao no wa Komori, walo Komori, wazienshio. Hauka le jeshi la Komori, bo maraya wa Komori, langamiziwa ho ugangi wa la Dar es Salaam. Yapvo kapvatsi mwana Mkomori ushindo, ele laza twabia ndazi kamwona bo wa Komori. Basoma mazina zini. Mafundi waswali djumwa. Ze ntsi ya kisilamu yende ulwao, waulwao. Ze ntsi pia zidjuwa. O kwadja kale warehitswa. Iye tsi position. Leo kama ngafanya manif wambo kaya naritowe. Sha wende harumwa place yatru ya walilo huru. Watsoro hana majeshi, wazidja pvala wasindihi, warekeze bera mwende zao. Ehe, ewe ngomfirika wala mri silamu. Wala tsi maisilamu. Bahi, nyi wa Komori, mlo ndani, nasi rilo pvondze, na mlawo harara. Be nkodo ini yandisa 6 heures ya tasi, ngedjo hisa 6 heures ya djiyo, bo wa Komori. Juzi tsamba kaya ibakisha dakika 15. Leo ibakisha dakika 11 bo wa Komori. Ngamdjo wona ze sifa, ngamdjo wona zo wanadamu wadjofa. Neze alhamdulillah, no ujuzi wa Mwenyezi Mungu yadjo ka ufanya bo. Ho wakati rilo no bo wa Komori. Na mke makini ndro. Sha ridjo handza ni ushababi. Mwahundra e misomo ya daraja ya juu. Mwangariwana nanyi harimwa ze mbwana. Ba leo hili tsidjo reme nkasi. Kana uheza harimwa vedeti. Na rireme ze nkasi sontsi pia. Riheze. E ndrubi pvo juu, rilo uyo, e neema ya Mwenyezi Mungu. Sha ritsirenge rikantsi, wana mengo miraru, uka ngwadjo koshindia wawaniye ye Komori pia. Na ridjuwe ushababi mlo harumwa miveri. Apvasa mtsisubuti mdje Moroni ba ngamdjo tulwa hilani. Na mfanye ze komini. Neze silili zahe mabavu. Mdonesa wa Komori ukaya si wana raloya harumwa ye washili. Ne Dimani. Karisi tayari, ni alamafu, no muwapeu, na usikini ulo mwindji harimwa entsi inu, rikentsi pvanu rudololea na ulinde wananyasi walo Farantsa, wadorera ze 10 euros ne ze 20 euros. Mwanise, mwonese e dunia. Sha kena ukiri mkentsi harimwa emidji yahatru, ne mabavu yahatru, rilinde watoto mengo miraru, wariwanile harimwa entsi yahatru. Kwezi watukufu. Ngarimtsahoni nyi ushababi ulo harimwa mabavu. Ne harimwa ezisiwa zahatru, ra Ndzuwani ra Mwali. Na rindjiye harimwa ze komini zahatru. Ridolaani ze ndrongoo zinu. Ba Mwenyezi Mungu ngudjaliye kheri, insha Allah Taala. Na womba Mwenyezi Mungu ka mke makini bo wa Komori, ba Mwenyezi Mungu nguroyadje, insha Allah. Na womba Mwenyezi Mungu hama kalima ndjo yatowa pvanu. Nirongoze ziku wangu, mdjomba wangu, Mbaye Swalihi, ze Mbaye Swalihi, tsidjo utafadhali, urentsi ze réseaux za wandru wa uparao, mdoro urongowa pvahanu pvadzima, eka tsi mndru ka ngomdjuo, ulona mastehi na adabu, upvenda wena udiscuter, sha mrentsi wandru wasa wapvula nili warimenyele mbwana inu, mwarentsi, wado babuha, wado hamba, yo kapvatsi tabu. Heni mndru ngena uhuriya wahahe. Sha tsidjo tafadhali, Mbaye Swalihi. Mze Mbaye Swalihi urentsi. Eka kutsutsaha bani haho, hau kutsutsaha mndru usa umdjuwao. Umdjuwao ukaya ho kantsi dawe na inga muhadisi ya ngudjo hupve mastehi, wa hupve mastehi. Sha hoka ngo kontsi pvasa wa makati yanu pvasa, udo discuter wandru ka wakana hupva sheo, si wasa ngaritabihao, sha mi tsika uhamba pvanu leo nuhambie ka Mbaye Swalihi, nge lazimu uziye, ho parwa, ho ndjia pvadzima, dawe na wandru, wa uka leo, udjo utowe kalima, litabishe maraya, hau utowe kalima, hau urongozwa nayi, si wananyuho, na si wanashe waho, rido tabia. Kayi uka no mpango waho personnellement, udo onesa ze fikira zahaho, no onese sheo shahaho, utrawe emavetasiyo ya wandru kaya watsona mastehi. Heni mndru walele fasiri yahe. Heni mndru kandza hepvani yarongoka na uzilwa. Inde telefoni yahangu, Ne crédit yahangu, tsitsaha pvanu ngamrongoo. Idjo kandza ndenge ne haki ya hundeya. Sha oheya uketsi, harimwa veta, si wa vete wabo ziki wangu, Mbaye Swalihi, wadoroha makalima ya mayi, karidja djohandza. Na si ridjohandza nyinyi wandru wa siasa pia. Mlo harumwa ye Front Commun, mwahimile ze fikira zinu, zaheze voti zinu, mrasike zate dakika mwiso. Hatulwa harumwa zagizagi, he usiwa. Heni djo kandza yende harumwa ze fu yende yabuwe, izo yaone masula yafanye. Ye utsohenda, yambe masula yafanye. Sha ntsi dje pvanu, rudo pulana, na udezana, ba ngamwono wakawa pvasa, makaterolo na yao, magoma na lele mawa, ngazire mwao, no wandru warenge ntsi yatru mateka, wari mpumu, waishiya uka hena siku, ngapvo mabangano. Ze ndrongoo izo, ngaziwanikao pvwa. Apvo ridjo mumbani, nyi wazee watru mwatrende mbwana inu, rimdjuwa uni djana na leo, si raka udja pvanu pvasa rimdungoni malungoni hanyu, ngaritabihao he makalima mayi yatolwao, muwarentsi, ba pvanu leo mndru djo kande na mndru waka pvwadzima, bahi, embwana eka mndru wandza shinde mndru, mndru kadjibu mndru, mndru sotulia. Yapvo, ngudjo babu hata ema, emumwari yahe itrawe. Sha eka ngomdjibu, yapvo ngomniko pvwe tsena, na fikira, na mtrawe, na mtrawe, ridjo mumbani wananyasi, mlo harumwa ze réseaux zinu. Msaidia we fikira, yahe Front, ne ze voti zili pvo mamba kamtsuyenda, ridjo djibiya mtrawe. Uwo mndru riwanone naye, yo para Asumani Gozidi. Mtrawe, ritsikause, embwana rudo djirema. Ba ze ndrongoo izo ngarizitabisha wasi wananyanyi. Mnyezi Mungu aridjaanliye, insha Allahu Taala, yaripve kibala, ritsiwane mbwana hata wakati ya uhundra, ridje ritsambazane, ridje ndo tulwe mayo mambuwani no hanywani, retolwa. Pvanu ba ike mndru mdzima eka ngurambe ukweli, apvo kapvatsi mba tabu. Unatswenda pia, sheni mdzima udjore, hamba ka nguruwanilio, Mnyezi Mungu udjoriba, kama Mnyezi Mungu hamba, hazamba, hamba kana unusuru mndru dhwalimu. Udjo ndo mnika daraja ya wi, sha kana humnusuru. Eza barindu wanadamu wontsi pia, watsusheshela Farantsa pvanu ya safara leo. Wadja pvanu wadja rambie za ha mahoza. Sha Mnyezi Mungu hasa walaani, si wanadamu riwalaani, kapvatsi djo subuti yadje hunu. Yapvo ze article wadjo fanya, ndizo, ndo hamba kapvatsi mwana hatru kudjo hunu. Ndo kapvatsi mdjomba hatru kudjo hunu. Sha kwana subuti wambe kaya, ngwadjo hunu sibabu siasa ya Assoumani Azali. Bahi, narirentsi wananyasi. Nyi maziki watru. Mrentsi, hodo djibu, ndrongoo hama nda zinu. Na upveshela marahaba e mwanamshe hangu, mdzadze hangu Zaituni. Heze fikira ndjema lo nizo. Hauka pvanu leo embwana inu nizo namba ukaya. Embwana inu ngiyo na wadzadze hatru walo pvanu waona umbwana. Ngasina wanashe hatru waona umbwana. Leo sisi wanaume hao na si wandru waume hao, ritsiwandjiye, riwapvweze nvuu. Na riwahimiliye, he kiasi Mnyezi Mungu yadjo rikusudiya. Baba ne bwana isa ihisa. Sha pvahe Mnyezi Mungu pvahe nguru hantsizo pvatru sisi ramba kakarisa daula haki, Mnyezi Mungu yende yatowe endzize nyambamba, yatowe marunguwa, yatowe ze fikira mbi, ya dégage. Yahentsi wanadamu, Mnyezi Mungu yawandzao, yawatahirisha, walo tayari, walo twahara. Apvo leo mtsikane haja. Nyi wadzadze hatru. Mtsikane haja eka mrongozwa nayi, eka msindiwa, eka mrongolwa nayi, izo ziumbwa ni Mnyezi Mungu, she mbwana ndzima. Ndo utowa Assoumani Azali, harimwa entsi ini, harimwa entsi yahatru, insha Allah. Mongoni mwa rishukuriya wadzadze hatru wa Marseille, wadzadze hatru wa Nice, wadzadze hatru wa Lyon, wadzadze hatru walo Paris, mtsiledjeze be mana embwana ini wasila tsana leo, ndanyi. Hauka ngapvo wandru wakati pvanu, harimwa embwana inu si wanaume, harimwa embwana inu, wasungwa ze shonde shitwa zilo sikiyo. Na usilamu, kotsa so duba usiku iyo. Sho usilamu unu urengeta, hata kwa kuwasulisha, wo umma udjo urenge. Pardon. Apvo leo, nalawa harara, Hauka mwanadamu ndo djifikiri yolo na maudu. Mwanadamu yadjihisi ka eze ndjema nafanya mdru kaundja mbepvoni, katsila kaundja mbepvoni. Izo nde zaripasa. Yapvo leo ngarimbeshani marahaba. Nyi wadzadze hatru, hauka imbwana inu djo kahisa. Wandru walala ngwa djumwa waso, eba nundini, nenda nundini. Shema ne djitihadi inu. Assoumani Azali azingarwa, emahomeyo. Yasona nvuu. Ba ikele ngurongoze mali zahatru ya, ehenda na hudja. Sha katsina e peuple. Haka ikundisha wandru kume, sha renge ntsi yatru mateka, osi ndo djo ka urifai maudu. Bahi ngarimshukuriyani nyi wadzadze hatru. He djitihadi mfanyao. Mwanamshe hatru, mdzadze hatru, Zaitun, ne mabani haho, no wananyaho, mlole djitihadi inu, Mngu ngudjo ripve le kalima thabiti, insha Allah, ki Mwenyezi Mungu yapvendze. Na hela rikaze kifu yapvo, wa Komori, wa mrongozo wanama, wo mdji wa Mkazi kamili, ya ukaya, e mwananyasi Yusuf Muhammad Bwana, ngudungano ne mwananya Maître Mahamudu, ne Fro, ne haina mndru wane mbwana inu, ngarombo Mwenyezi Mungu ha jimla, rionane, ndasi naye, ye mfumbili, ke Mwenyezi Mungu yapvendze. Ridjo mwombani, haina pvahanu, walo mwana Mkomori, yawanao ne fikira yahe Fro, ritsanganyihe pvwadzima, ramshe, ramme, rionese ukaya ye Komori, yo udjuwe she shandzao. Hauka ye Mkomori, haloleya maha mindji, ye Mkomori hafikiri maha mindji, leo ye Mkomori ngurambuo e falki yahahe. Apvo leo mwana Mkomori ngudjuwe shandzao. Karina ndo dja hena usiku pvanu, msaidiye ye to mnanya wahahe, ha ndrongoo zitsofanyishiha. Apvo ridjo omba Mwenyezi Mungu ha Komori ha jimla. Heni Mwenyezi Mungu yadjo mdjaaliya tsomba hazini. Rike pvwadzima. Insha Allah, ke Mwenyezi Mungu yapvendze, ye mfumbili, harumwa 10 heures hundra 11 heures. Rike ho la gare Saint-Charles, insha Allah. Heni djo shinda, yadjo humbiwa, yake yapvo, edjo bala yapvo, wahe Fro ngwadjo rambia, ne za appel, o wakati, o wandru wadjo tsanganyiha opvahanu. Hauka raha karidjambilo opvahanu, wandru weka rifanya, rimbahuwa, opvali wanadamu, wadjo kandza wende. Nambia Mahasani, dzadze hatru, ya ukare wananyaho, ngwautsahao, pvupvala shiyo, hana swiri ye mfumtsanu. Haina pvanu djo kama Mahasani wananyaho ngwautsahao, ye mfumtsanu, harumwa le pvala shiyo la Naswiri. Haina bani haho, haina mwanashe waho, haina mwananyaho, ngwaonanao, harumwa le pvala shiyo la Naswiri, harumwa 3 heures, hundra 4 heures. Yendeni nanikiwa e taarifa yahaho bo Mahasani, naomba Mwenyezi Mungu, insha Allah Taala, ngaridjo honana, nyi wananyasi mlo harumwa e Côte d'Azur pia, ne Var, eka Mwenyezi Mungu yadjaaliye siku ya mdunge repos, na ridje rionese wa Komori, ya uka haina mwana Mkomori, welewa ye fikira Mkomori, uwanile Komori, ketsina mtiti, ketsina mhuu, ketsina mshe, ketsina mme, heni djudjutole harumwa entsi yahatru, yedja pvanu wa Komori ngwadjo mrapva, naye ngudjo ona, ye différence ya mwana Mkomori uwano mbwana, na mwana Mkomori udhulumu, na mwana leka ngudjilo ni isi, leka ngudjilo ni imwe, de haina pvahanu, udjo djitole yeka nguwano mbwana yahe Komori, ngudjo oneswa madji mema, ngudjo oneswa ladha, no wa Komori walo pvondze. Ngamwonao wadzadze hatru no baba hatru, ne maziku hatru, wala rinyo, wala kwadjanikiwa ze darhamu. Dja juzi ye mali yapvewa hunu. Sho wanadamu wala wadjitole heze fikira zawo, no mwamala wahawo, wadjihantsi ukaya leo ngwadjo wapvahuwe wana hawo, wahe front, Mnyezi Mungu hadjaaliya mwone e différence no wana wa Komori piya, insha Allah. Naomba Mnyezi Mungu ukaya haina mwanama Islamu, namkosa haina mwanama ulo pvanu, utsena makartasi, Mnyezi Mungu nambe. Haina mwanamshe wahatru utsena mdrume, Mungu yambe mdrume wa halali. Naomba Mnyezi Mungu bo wa Komori, ukaya ngaridjo onana, insha Allah Taala. Mnyezi Mungu aripve ye kibala itsohale pvanu, haka Mnyezi Mungu amba kaya yende udjuo, kun fayakun, yende udjuo bo wa Komori. Naomba Mnyezi Mungu, fundi wangu Said Abdillahi, ngaruhombeya dua ndjema, Mnyezi Mungu autukuze, ndayo na fundi Nawawi, na fundi Fahardini, no wananyasi walo harumwa mbwana inu wontsi piya, Badrudini, na ziki wangu Abdallah Agwa, haukaya ngamwishiya ze taarifa za Abdallah Adu Hasani, ola watwaniya wahe Komori, na uomba Mnyezi Mungu mwananyasi Désiré, opvanu uliyo bo Désiré, ngaruhesheleyao, si wananyaho, ngaruombo Mnyezi Mungu, insha Allah Taala, ngodjo kandro, usa uhandzihe titri yaho bo Désiré, re mwana ya hadja, rodjo ka hudja bo Désiré, usa uhandzihe titri yahaho, iyo mongoni mwa ze ndrongoo za Mnyezi Mungu yazamba uka, haina mwanadamu wanile haki yahahe, Mnyezi Mungu yotse mwesha ntsi ya ndjema. Ngaritabihao, ngarisikitihao, sha Mnyezi Mungu hasa uhandzishiya bo Désiré opvanu uliyo, Mungu ngudjo huhifadhi, lono wananyaho wontsi piya, Mnyezi Mungu adjaanliye opvanu ustadhi yaliyo no wananyasi walo Ndzuwani, Monsieur le gouverneur, mzamani opvanu uliyo, Mnyezi Mungu nahuhifadhi, insha Allah Taala. Mnyezi Mungu adjaanliye, ze mbi mwaziona, iyo nde madji mnwao mema, ngaridjo onana, insha Allah Taala, bo wa Komori, naomba Mnyezi Mungu ngaridjo onana, sha ngamtwele djimbo la mwiso na kaza mwamenika, na mwishe imamu, ze yadjinika ka imamu, izo Mnyezi Mungu amwashiya, no wana Komori, walihezizao, mhezizao